Gudde Mëtteg léif Schülerinnen a Schüler, gudde Mëtteg léif Elteren. An dësem Tutorial wëlle mer eng Kéier kuerz weisen, wéi der dat Dokument sollt interpretéieren, wat der geschéckt krut, a wéi der kënnt Microsoft Teams um Computer installéieren a wéi der domat schafft. Sou, dir krut an der Lescht en Dokument geschéckt, Anleitung Microsoft Teams für Schüler, pdf. Dat ass folgendermoossen opgebaut, Eng Kéier, wéi mellen ech mech beim Office 365 un? Wat sinn déi éischt Schrëtt am Teams a wéi gesäit den Teams aus? An déi letzte wichtege Punkt, Wat sinn d'Hausaufgaben? Wéi fannen ech déi am Teams a wéi kann ech do drop reagéieren? Als éischte Schrëtt melle mer eis beim Office 365 un. Do kënnt der hei op de Link klicken. Sou, ech maachen dat elo mol eng Kéier. Sou, da kommt der op déi heite Säit. Fannt der awer och, wann der am Google einfach agitt Office 365, misst der och op des Säit hei weidergeleet ginn. Da klicken ech Anmelden. Sou, an hei ginn ech, oder gitt dir dann ären IAM at school Punkt lu an. Ären IAM ass meeschtens opgebaut duerch verschidde Buschtawen, zum Beispill Musma, an dann eng Zuelenkombinatioun hannendrun. Wann der elo op Weiter klickt, dann musst der äert Passwuert aginn an dann sidd der am Google, am Microsoft registréiert oder ugemellt. Sou, ech hunn dat elo mat mengem Account gemeet. Wat gesäit een elo hei? Ma éischtens eng Kéier hu mer hei all wichteg Appen, déi den Office 365 zur Verfügung stellt. An wat dir elo sollt maachen ass hei uewen op Office installieren klicken, den Office 365 eroflueden an déi eenzel Schrëtt hei ausféieren déi do stinn. Dat heescht hei späicheren, giff ech elo meng Datei späicheren, sou, an da ruffen ech déi Datei op. Féieren se aus, bleiwen online, ginn dunn eng Kéier mäin IAM-Code, bei mir steet d'Datei elo do, wëll ech e Proff sënn, bei eech steet dann do at school.lu, an da misst de Microsoft Office sech selwer um Computer installéieren. Sou, ech hunn elo och den Office installéiert. Wann dir dat och gemeet hutt, misst der iergendzwou den heiten, dat heite Symbol fannen, beziehungsweis kënnt der ënne lénks, wann der d'Lupp auswielt, kënnt der do Teams aginn, da steet do Microsoft Teams, dat wielt der dann aus an da maacht der dat mol op. Sou, do gi mer elo gefrot fir sech unzemelden. Och hei ginn ech erëm mäin IAM an. An dësem Fall giff dir aginn ären IAM at school Punkt lu. Ech a mengem Fall als Proff muss eng aner aginn. Sou, lo freet e mech nach no engem Passwuert. Dat kann ech elo och hei aginn. Sou, elo sinn ech am Teams dran. Wat gesinn ech elo hei? Wéi ass dat Ganzt opgebaut? Ma eng Kéier, wichteg ass hei lénks déi Leescht, déi ech hei hunn. Do hunn ech eng Kéier Activity oder Aktivitéit, jee nodeem wéi eng Sprooch der agestallt hutt, gëtt do ugewisen, mat weem ech eng Ënnerhalung gemeet hunn, wat déi neisten Aufgabe sinn, déi dragesat goufen. Do gëtt eben ugewisen, alles wat am Teams an der letzter Zäit geschitt ass. Dann hunn ech hei den Chatraum, dat heescht do kann ech direkt mat engem a Kontakt trieden, sief et mat engem Proff oder engem Schüler. Fir dat ze maachen, kann ech hei uewen New Chat klicken an da ginn ech hei einfach en Numm an, soe mer mol zum Beispill En Numm, kann ech deen eraussichen, sou, an da kann ech direkt hei ënnen an dem Feld Type a new message kann ech dann einfach e Message schreiwen a wann ech d'Enter-Tast drécken, gëtt deen deementspriechend un déijéineg Persoun weidergeleet. Wat hunn ech elo nach? Ma ech hunn den wichtegsten Haaptkär vun dëser ganzer Software ass hei den Teams. Wann der do erakommt, gesitt der alleguerten är, musst der e bëssen virstellen, wéi wann dat e Klasseraum ass. Dat sinn dann all är Klasseraim, déi der hutt. Ech hunn der hei e puer méi. Wichteg ass hei zum Beispill de Physik troisième GIG 1, dat ass meng Klass an der Physik. Vum LTEtt am Joer 1920. Dann hunn ech hei nach Assignments oder Aufgaben. Ech do drop klicken an déi eenzel Klass auswielen. Do hutt der dann déi eenzel Fächer bei eech stoen. Sou, an da ginn alleguerte meng Aufgaben ugewisen. Dat ass elo de Modus vum Proff. Ka sinn, dass dat bei Iech e bëssen aneschters ausgesäit. Mir gesinn zum Beispill, wien huet ofginn, wien huet net ofginn, wien huet scho gelies an esou weider an esou fort. Dir gesitt do Är Aufgaben. Do weisen ech nach am Tutorial, wéi een dat genee mécht. An da gëtt et hei e Kalenner. Do gëtt ugewisen, wéini Der wéi eng Coursen hutt. Calls kënnt der direkt Leit uruffen a Files kënnt der Dateien eroplueden beziehungsweis Dateien iech ukucken déi iech Proffen zur Verfügung gestallt hutt. Souwäit dozou. An dem nächsten Tutorial weise mer wéi dat mam Teams funktionéiert an wéi dat mat den Aufgabe funktionéiert.